Leis gur e Latha Naomh Valentine a bh' ann an-dè, bidh sgioba Facal Gàidhlig na Seachdain còmhla rinn a-nochd fhathast le facal gu math freagarrach. Ach an toiseach, tha aoigh gu math iomchaidh còmhla rinn san stiùidio. Nach cuir sibh fàilte air Cupid! Halò, halò, is mise a th' ann, Cupid. Dia dhuibh, a bhig na Ròmanaich, dè do chor, eh? Ò, gu dòigheil. Ah, seòrsa Cupid. Trod sealgaidh, cho sgileil 's a tha thu leis na saidhcinn. Tha, 's mi, tha, 's mi, tha, ach chan eil e cho furasta 's a tha e, nach do thuit bò-ghàidhealach, ò, chan eil sin furasta idir, thuit bò-ghàidhealach ann an gaol le craobh, fhuair mi saga gu an sin, ach saoil mar a thèid dhomh a-nis. Chan eil agad seo. Chan eil thu uabhasach fhèin math air seo, Cupid. Duine feumach air beagan practice, nach eil. Aha. Tha mi air a bhith uabhasach fhèin trang sna làithean a dh'fhalbh mi. Is fàs caran sgìth. Dà mhionaid. Cupid, tha thu air a bhith trang. Tha, gu dearbh. Dè tha thu gu bhith ris eadar seo agus an Atlan? Tha mi fhèin a' dol a ghabhail saor-làithean, tha mi a' smaoineachadh. Saor-làithean? Ah, ò, tha mi sgìth. Sgìth gu lèir, tha tòrr obair ann. Aha. Ò, tha gu leòr fear eile. An àite sam bith sònraichte? Chan eil dùil agam a dhol gu àite sam bith sònraichte idir, na Hearadh, 's dòcha.